«Чон кӧглері» чайаачы ӧмі 1989 чылда тӧстелген. Ол туста композитор Нина Викторовна Катаева чон сарыннарын паза тахпахтарын толдырар кізілерні хығырып, «Ленин чолы» газетазар хабар пасхан. Пастағы репетицияға 10 азыра ла кізі килген. Андағ даа полза, чайаачы ӧме тӧстеліп, тоғыс пасталыбысхан. Кӱстеніп чӧрчелер. Но оларның тоғыны кирек. Олар постары сарнап полбастар, плясать, теелбек турғыспастар. А оларны всё равно тоғынарға кирек. Полызарға кирек. Чоохтирға кирек, «Чон кӧглері» ансамбльнің чуртазы ниик ле полбаан. Нина Викторовна хай пірее тустарда ол киректі тохтадыбызарға даа сағыс тутхан. Че чуртас алыс парып, хакас чоны пос кибірлеріне паза культуразына тартылысхан. Чайаачы ӧме наа тыныс тартынып, улумох тиліп сыххан. Иди 28 чыл аразына олар чоннар аразындағы ӱс фестивальда араласханнар, Хакасияның прай пулуңнарында ойыннар турғысханнар, паза Чыл пазы, Тун пайрам, ӱлӱкӱннерге, «Чир ині», «Хысхы саңнары», «Айтыс», «Соян хурчузы» ойын-марығларға сыбыра пос программазынаң сых турғаннар. «Чон кӧглерінің» араласчылары Анфиса Райкованаң Елизавета Чаптыкова ансамбльға кип-азах тігіп, пістің кибірлерібісті айландырған ӱчӱн чон устары аттарға даа турысханнар. Сах андағ ӱлӱске чайаачы ӧменің пӱӱнгі араласчылары даа чит полар оңдайлығлар. Чон тахпахтарының алчабыс, пістің сборниктер асхынах, мындағ улуғ хорларға, коллективтерге сарыннар чоғыл. Анзының сидік, пістің постарыбыстың кізілер, тахпах сарыннаҷаң кізілер пар. Наташа Бурнакова мағат тахпах салча. Тамара Кайнович сарын позы пас пирче піске. Сергей Сунчугашев сарын пасча. Елизавета Григорьевна тахпах тіпче. Анаң даа пасхалары сіренчебіс ӱгренерге тахпахтирға. Чон кибірлерін хайраллап тилідері ол уғаа нандырығлығ тоғыс тіп санапча чайаачы ӧменің устағҷызы Нина Викторовна. Аннаңар килер 7 декабрьда республиканың культура туразының улуғ залында 18 час иирде «Чон кӧглері» позының сан пирістіг ойын турғызар.